Rumah Panjai Kitai. Kitai betemu baru bala menyadi kaban belayan enggau semua kita ke bisi subscribe ngagai ruai rumah panjai kitai mending ka cherita ari YouTube tu ke lama udah di dinga kita kitai diatu nya nyau manggai ba tusun ti ke 72 jerita Lansam enggau Julan tu. Iya nyadi ba tusun ke dulu agi ari tu dilengka ka kitai ba cherita nya senentang uhh Jawa ke niki ke Sadau. Laban iya nyuna nyamai ati deh ninga Sadau nya munyi keruntuh. Tambah mega Lansam ke madah kediri ke niki ke Sadau laban ka ngabas utai din ku iya. Tang meh lama enda nurun nya alai meda Lansam tu tadi lama enda nurun dia deh entua iya jawa nya lalu ka niki ke Sadau ke ngabas nama kebuah Lansam tu lama enda nurun. Au sereta iya datai ba Sadau tadi dia jawa lalu gegining ngiga Lansam. Kangau ka agi sekali Lansam enda nyaut. Ka nyena ninga ka kini enda nemu kitai. Peda iya jawa tu tadi agi ga api kelita ka semak peninduk julan nya idup. Nya alai jawa lalu mansang kiya iya. Datai dia tadi ba peninduk julan nya deh dia da jawa lalu meda Lansam tu agi meruan duduk ba atas peninduk julan nya tadi. Nya alai iya lalu nanya Lansam, Gat, lapa deh enda nyaut lebuh aku ke ngangau tadi? Nadai nama-nama deh pia ku Jawa nanya menantu iya. Uhh nadai utai ngachau ku aya. Minta ampun au aku nadai ninga nuan ke ngangau tadi. Pia ko Lansam tu nyaut entua iya. Unda ka ngachau igat manah meh nya. Ti nuan nya nadai nama-nama nadai bisi utai ngachau dih. Pia ku Jawa. Seduai apan lalu sama mulai kediri nurun ari Sadau ke baruh. Aaa nya meda seduai ayan ba pala tangga Sadau nurun ke baruh nya baru sida ensali. Indai iya kupa entua indu iya indai Julan sereta enggau Julan empu nyau gaga endar mega ati. Orang perlu begau ka nanya ngagai Jawa seduai Lansam nya tadi nama utai ngasuh sadau nya nyau munyi keka runtuh. Eh enda ku nemu nadai bisi meda utai nyelai da atas din. Pia ku Jawa nyaut. Sida nya tadi lebuh iya betanya sida iya. Engka igat kini bisi tepeda ku utai laban iya nya endang udah dulu datai din tadi ari aku pia ku Jawa nyaut sida iya nya. Ninga orang nya beterengking deka nemu utai ke bemunyi disadau din tadi dia lansa melu bejaku enggau sida iya. Eh badu kitai irau ati laban ne utai ti dinga kitai nya nya ukai utai nganu kitai nya. Nya raban orang ke selalu begulai ngan kitai ngelama tu iya kena peda kitai nya datai kitu sida iya ngabas pengawa kitai malam tu. Diatu sida udah pulai anih irau kitai. Pia ku Lansam tu madah ke sida ke deka nemu nama utai ke ngasuh Rumah sida inya berinyut asai lalu sadau tadi tak munyi keruntuh dinga sida iya. Aaa udah sida iya ninga utai ke dipadah ka lansam nya tadi nya baru sida iya nyuna nyamai nya nyuna irau agi ati laban mayuh ari sida nya tadi nyau nemu. sapa orang ke disebut Lansam nya tadi. Aaa udah nya sida sebuat perlu berengkah berami baru enggau pangan diri nampung pengawa sida ke udah tejanggal nya tadi. Pengerami sida Jawa enggau Ensali ke ngerami anak seduai iya nikah nya kira kena ibuh meh kitai nya au nusi enggau silik laban ku jerita. Kira ke nyeraup ngena jaku ke pandak meh nya kini. Tak naka iya meh pengerami sida laban jawa enggau sida sebala enggai ngudah-ngudah ka pengawa nya tadi. Sigi digaga iya pengerami nya chukup rami laban munyi ku iya deh pengawa nya ukai semina mandang ka pengerindu sida. Tang iya ke beguna bendar tadi nya pengawa nya dikena ngedut lalu betampil ke bansa Iban enggau beketan iya ke udah balat nar belaya ngelaban pangan diri ari munya nyu betaun taun taun sida ke belaya bekayau bebunuh pangan diri. Dua malam berentak bala Iban enggau Beketan ngerami lansam seruai julan. Nya alai pagi siti orang ke jauh pan nyau ga mulai kediri ngagai menua sida iya. Taja pia bala sida Tingang serta bala sida Entair bedau sida iya bedau mupuk. Kebuah pia lalu menua sida enda jauh deh. Semak endar enggau pangan diri bisi nya aaa sida iya pan nya mayuh diri sebilik nya alai agi ka rindu begulai ngan pangan diri, diri menyadi, diri petunggal sida nya tadi. Sida tu suba ku jerita begulai ba siti tempat sida semak kaki Bukit Batu enda jauh ari sida tingang ke diatu. Tang udah nya tadi dia Jawa enggau Jegalang tu nya iya ke uhh baru sekali tunggal ka enggau niang apai entair. Lalu mechah kediri sida nya tadi lalu pindah ngagai endur sida ke diatu. Apai entair ke benama Labun iya ke parai lebuh bepantap belaban enggau kupa suba ne agi ingat kita. Dang baru sekali betunggal enggau apai sida jawa enggau apai tingang ka. Nya alai enti kitai ngira iya tadi jawa tingang enggau entair tu nya baru dua kali betunggal sida iya agi semak endar. Nya deh kebuah sida tu tadi nya asai kediri agi begulai sebilik pia ga uhh merawin baru dua kali betunggal ka enggau sida nya. Jadi bala sa bukuh ajin enggau sida bukai kira ke nyau ngejang agi tang semua sida nya tadi endang saum aki ini magang. Aaa udah orang bukai sama bela pulai magang dia jawa lalu mai sida sebuat da berandau baru. Iya ke mai sida baum nya tadi lebih agi enggau bala iya empu laban nyau ngena jaku isan iya ensali ke minta sida nya enggau sida iya ngagai lubok numpu kin ngambi ke bisi enggau ngerami lansam seruai julan tu ngena adat asal Iban lebuh nya datai din ila. Lebuh ke berandau nya tadi dia dijawa mai semua sida ke rumpas-rumpas tu sama enggau ngagai menua sida ensali ba Lubok Numpu. Lebuh nya deh tiap pemayuh sida ke deka enggau kin ke dia kurang lebih 50 iku sida nya madah kediri ka kin. Indai Julan bini Jawa pan madah kediri ka ga enggau. Taja pia iya nya mai sulah bini unya ngambi ke bisi ketawing iya lebuh ke din ila. Unya mega madah kediri sigi enggau laban ne nyau bangat lelengau tudah tuai ke bala iya ke tinggal di menua din tadi. Anak tiri iya ke benama Tajan iya ke baru ngangkat kediri bujang maya nya deh madah kediri ka ga enggau kin. Nyadi sida ke kin tadi endang nyereta bala sa ensali lalu timpuh alai sida mupuk inya takah dua hari. Hari nya. Aaa dinya tadi pagi siti sebedau mupuk dia tumu sida sebuat iya dani laban deka nyendia kediri ke mindah bejalai ngagai menua sa ensali di Lubok Numpu. Nyadi bala sida entair nganti ba simpang rumah sida iya. Sebedau ke angkat bejalai pagi nya tadi dia sida perlu sama berunsut magang ngena ubat pengelempung tubuh batu ratai enggau batu ribut iya ke diberi aki iya leligung ngagai lansam suba. Aaa ringat kita nya ke sigi semampai da kena sida mindah enti nadai ubat nya tadi batu retai enggau batu aaa ribut nya pedis. Sida ka bejalai laju tegar ne. Nyadi unya ne ibuh laban iya nya sigi bisi batu selaput tunjing kijang sama mega diberi leligung ngagai iya kena iya bejalai. Nya alai udah utai nya semua sedia magang tadi dia sida perlu bejalai ninggal ke rumah jawa. Urung iya agi urap hari meh tumu sida iya angkat. Tau ke mai kada ne ngena sempun kini iya sida enda ti nemu laban utai nya agi tumu endar. Bedau tentu berasai ga bejalai tak asai ka empai tentu nyingkang iga sepi sida dia sida penyu datai ba simpang rumah sida entayar. Peda kenu entayar kunyan sereta enggau bala bukai sama udah nganti dia magang laban ne endang sigi dasuh tumu nganti ba simpang jalai yen tadi. Datai dia bala sida penyu sama mega diunsut lansam ngena ubat pengelempung tulang yen tadi. Ngambi ke sama bela laju tegar bejalai. Tau enda ba enti enti. Aaa nama deh bejalai meh sida iya udah nya tadi ngejang ka menua sida entair nengah jalai kenang sigi selalu ditengah sida iya ngelama tu. Jadi ku jerita nya tadi jalai nya nyau meruan kira ke baka jalai umai kitai pia meh nya iya laban nya selalu ditengah sida iya kin kitu ke. Laban ke kitai ninga cherita tu deh sida iya ke sama berundang kin kitu ke ari Iban ari Lubok Numpu nemuai ngagai aaa menua Baketan ba Bukit Matu nyin tadi pia ga sida iya nya. Sama bela selalu nengah jalai nya, nyalai jalai nya nyu meruan nyu nyamai da tengah nadai utai ngasuh sida irau ati tau tesat limpang ke bukai. Nyadi orang ke ngenulu ke bala nyin tadi iya nya Ensali seduai Kandau, Lansam, Julan, Kupa, Indai Julan, Sulah, Bini Unya sereta enggau bala bukai udah nya. Ba tengah-tengah nya tadi nya bala sida entire begulai enggau uhh nama nya bala Santigar begulai enggau sida entire Kunyan enggau sida bukai. Lalu dudi bendar ngempung bala nya Jawa Unya Merawin enggau Tingang. Baka nya aku tusun pejalai sida iya ari menua Bukit Batu tadi ngagai Lubok Numpu. Lebuh ke bejalai ne tadi sida sebuat iya sama naka iya penyimat meh laban sida enggai nyadi enda bejaga-jaga lebuh ke bejalai nengah kampung puang. Sida iya nadai tentu mayuh iga jalai nadai mega sida iya bangat tentu rami entu chapuh laban nya sama bela nangi-nangi nengah menua taja pan menua nya selalu dua tiga kali udah ditujah sida iya tang meh sida iya kira ka nya mah laban ne lebuh maya nya tadi uhh bala sida ke indu bala ketan nya bisi tiga iko enggau uhh ingat ne pia. Enti nitih ka penyauh seraka menua sigi amat jauh bukai bebula jauh tak jauh napa-napa. Sigi bisi pejalai seminggu lebih pia baru datai. Tang menya tadi laban sida ke sama udah ngena ubat ke diberi leligung nya tadi dia sida iya semina dua malam aja ku jerita deh ba rantu jalai alai sida iya lalu. Datai ba orang di Lubok Numpu. Datai sida iya ba Tekam Aki Uchau, agi ingat kita ke uhh nama tempat nya. Dia sida sebuat lalu ngetu penyauh rumah San Sali ari nya kira iya pejalai sejam mah ti enda berumban. Nya alai lebuh ke ngetu nya tadi dia deh Ensali lalu bejaku enggau bala sida serumah ke rumpas. Ngasuh sida iya berumban bejalai dulu madah ke orang ke derumah pasal penatai sida sebuat. Nyadi hari maya nya urung iya tengah hari dara. Nyadi Ensali madah ke sida iya nya tadi ngasuh bala iya ke dulu nya tadi neh. Madah ke bala besai nya nyuka nuntung pia enta deh madah ke orang da rumah panjai din kira iya maya tengan ngalih. Ti baka jam kitai diatu meh nya ku iya. Tang taja pia tadi bisi ka memar mih laban ke nadai jam ga maya nya utai da gaga pia ngapa nya. Eh tusah main aga-aga baka tu pia ku nya bejaku. Awak ka aku legi nikal kitu baru mai kita mansang ke baruh kin. Nyamai agi orang da rumah dia nyendia ka penatai kitai pia ku iya bejaku. Bari amu enggau ti deh nya sanggup nikal kitu pia ku Ensali nyaut tudah unya. Nadai gaga enggai ukai nya bangai jauh nya dah. Inah kitai ke ngagai menua unggal palin din suba dah ukai nya asai ke nurun ke baruh kian nya. Nyema tak digenggam kentut ari tu agi meh bau datai da rumah din pia da ku nya. Nyaut ensali nya tadi sida palu chapuh ketawa ninga jaku nya nya tadi nih. Nya meh tudah sulah ada tetuchum ninga jaku laki nya tadi. Udah nya, bisi lima iku sida sebuat nyengkaum Unja. Sida nya dulu ngeruman madah ke orang ke derumah din pasal penatai sida iya. Nya alai uhh peninga diatu kita nya ninggal ka sida ke nganti ba tekam aki Uchau yen tadi. Kitai ngenang bala sa unya lima iku ke betuai ke unya nya bejalai mansang ngagai rumah Sera Ensari ke baruh kian. Ku jerita lama agi kitai ke bejaku tu sepi kenu penyudan dinga kukuk manuk ba rumah Sera Ensari tadi. Laban maya nya deh Hari ke nya deka tengah hari tebal agi sida nadai entu mindah ga orang berumah nya tadi nat kediri sebelah ruai bisi nya baru ka merarau tengah hari meh sekeda. Sereta datai ba kaki tangga dia sa lima nyelu nyapa ngangau nanya ke penyadi rumah. Ninga orang ti bisi ngangau dia dia meluda iya ke ba pala tangga nya lalu nyenguk ari seliang dinding. Peda tak bala sau nya enggau gerinang bediri tetegir ba tengah laman. Meluda perlu mega guai angkat bejalai ngagai pela tangga. Apo kita nya ga inang pia ku Meluda. Au kami menta. Enda meda dik tu aya unya tu deh. Jadi rumah kitai tau kami niki. Pia ku Gerinang weh. Jadi jadi ga inang jadi lalu niki meh. Pia ku tudah meluda nyaun ari atas ba pala tangga weh. Sida unya perlu niki. Apu dek tu tadi nunggal. Asai ka ngelala asai ka enda ga ku mar ga mata nyu tuai tu. Nyu kerabu kerabu utai. Pia ku tudah tuai. Nya alai meluda bejaku sambil ketawa betabi enggau inya nya tadi. Tak nyau bisi lain agi gamal dunga. Engka nya bai udah nampil orang din kini. Pia pia ku meluda nundi unya weh. Unya lalu orang dising ketawa. Udah nya, sida sebuat pa lalu mansang ngagai ruai Tuai Rumah Ansi. Datai sida ba ruai Ansi tadi peda kenu Tuai Rumah baru pansut ari bilik. Mulut agi belinying gamal. Au baka ke baru udah. Aaa nguyah semeliung babi. Apu kita nya enggau nya ni bala bukai deh. Pia ku tuai rumah ensi weh. Iya lalu matak tikai ari pemanggai sereta lalu ranchau iya alai sida iya duduk. Nyadi Gerina enggau sida bukai ke sama ba rumah nya tadi lalu terus ngagai ruai diri empu. Nyu tinggal tudah unya aja meh duduk ba ruai uhh tuai rumah. Ansi nya tadi seruai meluda. Eee lagi kitu baru iya pia ku Gerinang. Nya meh tudah unya laban ke ari rumah lalak dili dian deh tudah tuai weh. Nadai bilik deh tapat ke tudah tuai ba rumah nya tadi. Bedau entu entap ga tudah unya ke duduk dia tuai rumah tindin. Lalu narit iya mai iya makai tama ke bilik ke uhh tuai rumah ansi ukai tuai rumah saru ku dia tadi au minta ampun. Laban sida sebilik nya benung makai di bilik dian tengah hari dah. Nya men tudah meluda pan lalu dep bai tuai rumah ga. Sama enggau makai ngulu unya ku jaku. Datai di bilik peda ke nukoi bemain lempang tulang babi. Nya ke ngasuh mulut tuai rumah ansi nya tadi baka ke nama nya dipeda sida berupai nyebelinying pansut ari bilik tadi. Betul amat ga kemari da dulu agi sehari dulu ari nya. Ka baka ke nemu penatai sida ga bisi ngasu sida serumah bulih tiga iku babi. Iya ka gemu penapat engka ke bisi empat tunjuk. Taun maya nya baru ngelebus uhh sapi engkabang. Nya ke ngasu babi kekadang tadi nyin mari isi mirah agi empa pengemu. Iya ga maya nya menya dah. Enda ibuh jauh ngasu ku jerita wai begiga ke babi. Agi dinga ku kok manok ari rumah nya sama jaku ne tadi. Udah nyala mudok pak mayuh babi maya musim buah. Aaa nama deh enda berasai unya ke makai tadi wai nyepi tenyu kenyang penapat ke tudah tuai. Nyu terit tudah sintal sida tudah tuai. Aaa udah makai sida lalu pansut keruai baru datai deruai peda kenu orang sigi udah mayuh duduk deruai nganti pemansut unya enggau tuai rumah ari bilik. Kai enda gerinang ka pulai ngagai ruai empu tadi sigi lalu betesau nesau sida serumah ngasuh sida gempuru ngagai ruai tuai rumah magang. Maya nya jelai apai ensali aki lansam deh nadai dirumah iya. Iya nya kumai ngabas langkau umai sida laban lama udah enda dijenguk. Taja pia lika enggau uchok iya jelemi menyadi lansam ke biak deh bisi dirumah. Ninga nyawa orang ke betesau nya tadi dia seruai mindai iya lalu nyenguk ari pintu. Peda ke nyu penuh sida serumah iya ke nadai entu mindah sehari nya tadi begempuru ba ruai tuai rumah. Meda baka nya dia lika lalu entatak ngulu orang ke begempuru ne tadi. Jelemi laban ke baru ngangkat diri dara maya nya. Memalu tundah tuai. Iya lalu tama ke bilik baru. Meda orang ke bisi deruai dia tadi sama udah sampal datai magang dia dah tuai rumah ensi lalu ngasuh unya tu bejaku ngusi jerita iya. Aaa unya perlu bejaku nampung jaku ke dipadah ke ensali tadi ke ngasuh sida serumah nyendiaka pengawa dikena nyambut penatai sida sebuat. Nyadi pengawa tu dilempai ku ngagai kitai serumah tu aya. Ni ku kita ngadu ku utai da kena nyambut penatai bala besai. Nyadi aku tu legi ka nikah baru tu kin keh madah ke sida iya mai sida iya angkat ari atas nyin. Pia ku nya bejaku. Apu nyampu manyih ga tudih nyu nikah baru kin. Udah nya pulai baru ga kita kitu legi. Pia ku Termansi bejaku enggau nya. Uhh nadai mesa nya iya indah kami ngagai menua. Beketan din ne lanjak din. Bejamah enggau Beketan. Ka nya semak ku deh. Ka bisi ka pejalai sebulan. Nadai meh pedis, nadai meh berasai. Huh. Pia da ku nya weh nyaut Perumansi tadi. Nimbal. Nya murang ke sama ketawa magang ninga saut tudah nya nya tadi. Kati enda orang empu ke udah nampil beketan ukai mudah jamah beketan ku kita. Pia ku Ibu Icha. Iya tu baru sekali betunga ngunya weh nya deh kebuah iya berani nundi unya nya tadi munyi nya. Nai kati enda duai iya ga bala kitai ke ditu. Enda beguna tudah diri aku tu ka penda ngambi ke jauh dalam kampung din ga iya kena guna din. Pama weh bisi dasuh ngaru belakang pia ku nya. Nimbal uhh ibu ucha nya tunggal iya empu nya tadi. Nya meh bala sida ke indu indu sama bisi dia. Ngesampal ngemilut ke tudah nya weh ninga. Ninga iya madah ke indu orang da menua nya enggai ke iya ku iya. Sigi jaku tundi kitai enggau orang ke indu entara kitai ke laki selalu neh. Lebih agi baka kitai ke nyau enda betampil enggau diri serumah diri sekaban agi ti nyu jauh udah nya bebini dibukai din nitih ka pengawa. Nya kitai kadang lebuh pulai ke rumah orang nya nundi kitai iya madah ka kitai nya tadi. Milih enggai nama nya enggai nguna indu rumah panjai. Nya alai tebal agi kitai ke laki nyaut enggai alah baka ni ku saut deh weh ngedi bakih enggau aya uhh igat. Sigi kelalu munyi ngi unya tu saut kitai. Aku ke nya mesuba inya madah ke cherita diri empu tu. Iya laban ke jauh ngiga tawing duai ukai ba menua diri empu nya alai saut kitai lebuh ke buti tu. Tu ba buti tu ukai ukai tai ngamat ke iya dah kena kitai rindu betundi lama enda betemu ke nya ke nya. Nya alai kitai madah uhh kati ku nak ngiga ke bukai kin kita ditu ke nyu baum bala kita enggai ke aku suba. Laban gamal aku ke jai enda guna kita ka penda mindah ke bukai ngiga ku kitai. Nganu rindu ni nareng milut sekeda ku deh geram dalam ati iya din hih sayau penapat pia meh ku iya neh. Ha nya aku tu nyau limpang nundi kita mulai ka sekeda pengingat ke nyadi ba kitai ke lelaki ke selalu bejalai kin kia ke ninggal ka menua lama kitai. Ya nya alai baka nya deh ngi unya tu tadi. Eh. Ukai inu ditu ke enggai ke deh nya dom deh ke enggai jadi enggau sida iya. Ukai dikala ngabas sida iya suba pia deh ku saut nganu tunggal inya tadi. Lalu lebuh maya inya apai ini ulah bisi ke diau. Nya medi pia ku ini ulah. Nya sigi amat jaku anu nya deh. Nyadi nya sigi tenggai milih enggai jadi ngindu ditu empu enggai enda ngiga ke bukai. Pia deh ko Ula weh. Enggai alah nyaut ga iya nya tadi. Nya mesti ra nyenchapoh diri dia deh. Nya alai ukai dek nemu ibu. Bisi maku ngabat sida nya suba. Tang meh tudah diri anang ke derandau deh baik gali. Baru nyilak ke kibung udah diburu orang pulai. Ditumpu orang udah meh. Pihak ku tudah nya weh. Unya tu tadi. Nimbal uhh nama nya sambil ira rising ketawa nyaut ini ular nya tadi. Nama deh tanya chapuh meh sida sebuat dia tengah hari nya ba ruai te rumah nya tadi weh laban unya ke nya besaun betundi enggau sida ke indu indu. Ke nundi iya ketegal ke udah jadi enggau indu beketan. Au nya pemuas sida udah nya tadi tuai rumah ensi lalu bejaku uhh nya kitai semua udah ninga berita ke dibai sida igat unja enggau sida uchu gerinang nya tadi jaku tundi randau bukai nya anu kai dulu meh ila meh kitai nganti udah sampal tu magang nampung baru pia ko tuai rumah ensi. Nya alai kitai serumah enda tau enda nyendiaka pengawa enggau nangka ke ulih kitai laban orang ke datai nya tadi ukai semina bala kitai serumah tu aja nyu bisi bala aaa tampil. Bala menyadi kitai bala beketan bisi enggau nya alai kitai enda tau ngena atur enggau adat ke chukup kena nyambut sida iya. Nyadi kitai tu nya ku meda nya kan bisi timpang meh laban nama isan jalai tu te nadai derumah pia ku ansi bejaku iya. Nya alai du angka nya dulu neh uhh tusun ke 72 tu dilengka ka aku ngagai kita bala mayuh. Enti kitai ke mending ka tusun ti ke 73 aku ninggal kita dulu ke sekali tu mupuk dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya orang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becerita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang tampak rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang mali diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau aya tungai tegok laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal matang tebih ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibup didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 enda sapa nyengenda ini enda lalu tulu segalang burung rebuk betuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai anang dilengka mali dibuai enti bejalai betungkat ke adat enti tinduk bepanggal ke pengingat laban diatu kitai ninga cherita. Rumah panjai kita.